Mungjing up hkang dap DGA kaw nna hpaw sharin ai masai yan 14 hpaw awn shalat jawng ma ni hpe, hpaw awn shalat arawng aya shagrau jawng yu ai hpawng lamang hpe, December 31 ya jahpawt hkying 7 AM aten hta DGA Hpung Wa Ning Awn Gawknu kaw galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta jawng yu sai hpaw awn shalat jawng ma ni hpe, ningtau ninghtawn up hkang du, magam amying hti ai lam, arawng aya shagrau langmat shagrau jaw ai lam ni galaw nna, ningtawn kasi hte laika ningtawn ai jawng ma ni hpe mung masat masa kumhpa shagrau jaw ya sai re. Mungjing up hkang dap DGA lit hkam, salang kaba Lapya Tang Kun kaw nna mung jawng yu sai hpaw awn shalat jawng ma ni hpe, tatut magam bungli galaw sa wa ai hta sadi tung kangka ai hte mungjing mung shawa ni hpe daw jau sa wa na matu shatsam mungga jaw ya ai. December 30 ya shani hta gaw masai yan 14 hpaw awn shalat jawng ma ni a ga shaka ut hkam la ai hte shagrau shatsam hpawng galaw nna, December 31 ya shani hta hpaw awn shalat arawng aya shagrau jawng yu ai hpawng hpe bai matut galaw ai rai nna, hpawng lamang hta magam dap makan dap kaw nna myit su salang ni, makam masham nawku hpung wai sara sara kaba ni, hpaw awn shalat jawng yu sai jawng ma ni, sharin sara ni hte saw shaga da ai manam ni sa du shang lawm let, COVID-19 makawp maga tara hte hkrak galaw la lu sai re. Masai yan 14 hpaw awn shalat jawng hpe lai wa sai, 2019 December 17 ya shani kaw nna, hpaw sharin hpang wa ai hta, ningbawt ninghpang hpyen hpaji, hpaw awn langai hta nga ging ai, chye ging ai, machye machyang hpaji law law hpe sharin ya sai hpe shi Sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai.